Intanto l'arrivo con la Catanese davanti, Sofia Lucia Catanese, Città Sport Vicenza, 1:01:33.